Pamiarsa, Jembatan Perintis Garuda ring Desa Lokapaksa, Kecamatan Seririt, Kabupaten Buleleng, sampun ngawit kawigunayang. Jembatan gantung salantang 60 meter inucap ngubungang Desa Lokapaksa sareng Desa Ringdikit. Kawéntenannyané dahat kabuatang majeng krama pinaka margi utama siswa nuju SD Negeri 5 Ringdikit. Jembatan Perintis Garuda nglintangin ring duur tukad antuk lantang sawatara 60 meter. Jembatan inucap kawangun antuk ngwéntenin margi nyebrang majeng krama ring Desa Lokapaksa miwah Desa Ringdikit. Sadurung jembatan inucap kawangun, krama miwah siswa wantah nganggén margi lianan. Rawi mangkin, kawéntenan jembatan gantung puniki kaaptiang sida ngwantu parikrama, utamanyané siswa sané nyabran rahina ngranjing ka sekolah. Wewangunan jembatan kamargiang antuk gotong royong olih TNI AD nglintangin Kodim 1609 Buleleng, saha Kodam 9 Udayana, sareng krama irika. Wewangunan kakawitin ring tanggal 30 Maret tur puput tanggal 30 Agustus né lintang. Di sini sudah terbangun jembatan perintis Garuda di Desa Lokapaksa, terbentang 60 meter, menghubungkan Desa Lokapaksa dengan Ringdikit. Kalau khususnya di Bali, jembatan perintis ini ada tiga, ulangi, di Kodam Udayana seluruhnya yang jembatan gantung ada 38. Kemudian dipadukan dengan jembatan beton maupun jembatan armco, seluruhnya ada 114. Pangdam 9 Udayana maosang, jembatan ring Lokapaksa wantah asiki jembatan gantung sané kawangun ring Kabupaten Buleleng antuk program inucap. Jembatan Perintis Garuda Lokapaksa silih tunggil saking 38 jembatan perintis sané kawangun ring Bali, Nusa Tenggara Barat, miwah Nusa Tenggara Timur sané kaguyub olih Kodam 9 Udayana. Silih tunggil siswa Putu Septiani ketah nganggén jembatan inucap dados margi nuju ka sekolah. Berarti kalau sebelum ada jembatan ini lewatnya berarti lewat sungai berarti. Dengan adanya jembatan ini berarti merasa terbantu ya, Dek? Kawéntenan jembatan Perintis Garuda kaaptiang nénten wantah ngwantu kramané, nanging taler nyokong parikrama pendidikan miwah ekonomi krama ring kalih désa inucap. Yasri Yuli, Bali TV.